Tini o chwng ro ma phailaimo khe tma hinkhe thanghama lama o chwng hingletma. Chwng joto thangha khe hingletma khe kma, bubagrani kauma khe kma, chwng thangha wngletma, kaubaha wngletma. Himba chwng kaubaha khe se tini o jora pho chwng kaham khe dol khe hinglaima kwrwi kho kenwi jora pho se. Arpho tini o ang khakchangwi ma tongmo khe kma hinkhe chini jatini bisingo, chini dophani bisingo pho, chini Kanchanpur constituency ni bisingo pho chwng nukming singkhe thangha khe chwng joto kaubala khe phailaiye rangkhau puisa sorkarni tingmai phiya pho. Keha bai nangkhrukmo kwrwi phi pho, sasokni yaktuk phaing bai pho, bo lama no chini Anando Bazar ni singyo Soilung Para jora no sai rinai hin phaimo, abono se bethe khakchango ang. Mangmi khe tini o boro chwng phailaimo le nrangno pis lama parinai hinmon kau ya, nono isolin khenai mon kau ya, himba chini public rok thahang mong khe kma khenai, ro nangmong khe town pho khari mainai hinmon power sa bo. Hinkhe chwng nangmo le kma, chwng kaubaha wngnai nangnai. Chini public rok kau thang wngnai nangnai. Chini jonogon kaubaha khe samung tangletnai nangnai. Abono bubagrani kauma pho. Hinkhe tre khakchango chini bangma senior citizen hugra rok phio chini kau bai khe. Hugra rok brangni boyos rok pho wngphi tha. Arphono tini o brao chwng bai pal phai singye chwngno nangkhru sing phaima abole chwng khakchangmo sapai lamaya. Hinkhe chini bwrwi rok mma rok pho nogo brangni samung bangma tongo. Arpho aboni mano beraiye brangni samung joto su tongmano beraiye tini o chwng bo Dosda bai Anando region ni bisingo brang pho mai se phiye, bo samung tangthi mai se phiye, chwng jotono nangkhrukmon bo e tre khakchang phio chini mma rokno pho chini TWF rokno bo khakchang phio. Hinkhe bubagrano chwng khakchango tre kmangmi hinkhe nung bodi khe chwngno samung thorimon bo e, nung bodi khe chwngno kau phrwngrimon bo e, nung bodi khe nini tangmungma chwngno phunukmon bo e se tini o chwng joto kaubaha khe biskango chini lam klaumo chwng yapri thang khe seletma lamao sukphai tongha. Khakchang.